selle aasta hõbeda meeskonna kapten. Valiskaar tuli taas kord tunnistada, et kuld Pärms ei jõudnud. Et te olite nii lähedal ja mis need emotsioonid peale mängu on, et kas sa jõuab ka rõõmust hõbedale? Välismaal, aga noh, juhtus kahjuks täna nii, et kõik hästi keskendusime, aga närvid ei pidanud vastu, noh, see on minu arvamus, mitte mängijatel, vaid just kohtunikul, nagu te nägite viimasel minutil. No kuidas sa ise seda viimast mängu hindad, sest pealt vaatajana see oli äärmiselt põnev, siin oli, tuleb tunnistada, et väravahid mõlemad tegid super tööd ja oli momente, oli emotsioone, et ise mängijana seal sees olla, kuidas see tunne oli? Ei, loomulikult see on finaal ja see mäng oli finaalt väärt, aga noh, mõlemad ründavad meeskonnad hästi palju võimalusi. Loomulikult pinge oli üleval, natukene raske on mängida, aga noh, põnev mäng, huvitav mäng, finaali väärt mäng. No ma usun kindlasti, et Pärnu, kui võib öelda, et ranna jalgpalli kodu on väärt seda, et see meistritiitel ükskord siia jõuaks. Mis sa arvad, millal, kui kaua selleks veel läheb? Me teeme tööd selle eesmärgi saavutamiseks, et ma ei tea, loodame, et järgmine aasta. Suur tänu, Aleksander Frischer, Valiskaar.